Сенің кім екеніңді де білмеймін. Оу, ағине, айтқа бұйырма. Өзімді таныстыруға рұқсат етіңдер. О, менің достарым қайда? Мен байлардан ұрлап кедейлерге таратам. Өзіне аз қалдырады. Алайда мен сараң емеспін. Сұлуларды құтқарам, өзім сондай кереметпін. Дәл солай, бұл мен сияху, қане биле. Біз келген күресте адал болуды көздеймін. Оған не ұнайтын білесің бе? Әрине ақша. Сонымен? Ал егер алып дәу аруды ұрласа, ойбай-ай. Масқара, масқара. Бобашық пен сұлуғас бірге жүрсе бола ма? Ұнамайды оған бұл жағдай. Қанжарымды аламда жүрегіне қадайым. Қараңдар міне достарым, шайқасты мен бастаймын! Басымды қатырып жіберді. Ах, сені ме?